Tučna kołbasa, tučna kołbasa. Motaš će něšto mało. Jo, ja mam moc motakow, dajmy nihdźe, no. So, poslednje fenki. My smo plajte, njejsmo plajte, lubi ludźo. Lětsa wjele lět to njebě, a Kilank, knjez doktor Kilank jo prajił, to znajeće knjez doktor Kilanka z Róžanta, tón jo prajił, puchjer smě so zas jěsć a tykać. A to smo w puchjer tykali. Po starym wašnju, co resty, wopušku a jazyk. To wón jo. Echt puchjer fryšny. Also ja kóžde prašenje prajim, či štož zmysleš. Prošu? No, also, to sej dyrbi zasłužić, to puchjer. Ja wam praju, my smo Łužica, also Jolej naš Jolka, prěni lud na swěće, hdźež su smědli Hawajanorje jejich kraj wopušćić. Amerikanow nikoho njeda, nic z Hawaja. To ja znowu nješědnu. Woni směli wulke narodniny loni, jich kraj. A dajo steje tamtón prezidenta, tamtón Čung Bam jo prajił, zo woni móža wot lětsušeho kraj wopušćić na dwě njedźeli. A my smo měli te wulke, wulke zbožo, zo smy je dóstali. Wězo přez potom knjeza a přez Prazdnika. Wón je tam přez Putina pon tej, přez to móže Putin tež jow přijěć, w Němsce jemo, jow do Kopšina, tuž je sobotu 10 w Kopšinje, na poł hodźiny Putin, to dźa pon te čary wot Zejk, hač do jeho baćona zawrjene, wěstota, přichodnu sobotu knapo 11 jo Putin w Kopšinje wopyta swojich prědownikow, no, wot Prazdnika. Něk so was ja prašam, loni měješe kraj Hawaj wulki jubilej. Kelko lět powsteješe Hawaj loni? Kelko lět, wóta wěmo, dźe so tu Hawaj tam prěni mój wot to. 1778, što su kelko lět? Kelko? 230. 230 lět. Haj, Hawaj. Haj, jo, jo, jo. Wulki čas, wulki finale. Wšitcy Hawajowe, piraća, sobuskutkowacy, młodźina, tak a tak, pójće na jewišćo, pójće doprědka. Chcemy hromadźe zaspěwać naš spěw a potom wězo hawajsku hymnu. K tomu potom wšitcy stanemy, hišće nic. Wšitcy pójće na jewišćo. Wulki finale! Piękne. Ja žane dźěći nimam, ja. Pójće, móžu wšitcy horje, haj, wotčińće, pomałku technika, naše žony. To ja maš. Pójće, doprědku, haj. Staj prědku, staj prědku.